Qurban bayramnıñ arefesinde Qırım musulmanları diniy idaresi qurulğan Cuma camige jurnalistler ve blogerler içün ziyaretni teşkil etti. Qırımnıñ çeşit matbuat vastalarınıñ vekilleri cami qurulış ketişatını öz közünen köre bildiler ve meraqlandırğan suallerini ekskursiyanı keçirgen leyhanıñ baş mimarı Emil Yunusovğa bere bildiler. Emil bey qayd etti ki, bütün beton işleri endi yapıldı. İnjener ağları, qızdıruv elektrik, yanğın söndürüv ve bunıñ kibi sistemalar endi tamamen azır. Binanıñ ög tarafı 70 fayızğa azır ve sentâbr ayında Türkiyeden mütehassıslarnıñ binanıñ içinde boyama ve süslendirme işleriniñ başlamaları planlaştırıla. Cami kompleksine daa memuriy bina ve musafirhane kire. Mezkür binalarnıñ tış tarafı aman-aman azır. Cami azbarınıñ incisi ve eñ çoq diqqat çekken yeri mermer şadırvan olacaqtır. Merasimge teşrif buyurğan Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev kelgen jurnalistlerge Cuma caminiñ qurulışına meraq köstergenleri ve bu mevzunı matbuat vastalarında aydınlatqanları içün teşekkürler bildirdi. Bu qapılardan buraya gelen balaçıqlar, anaçıqlar, ruslarmı, tatarlarmı farq etmez, buralar çalışıp başlarsa, elbette ki, burası bir cennet olacaqtır. Her kes burada raatlanacaqtır, her kes buraya gezecektir, baqacaqtır. Onıñ içün bizim hiç bir şübhemiz yoqtır, bu cami burada bütün insanları Qırımdaki 1987-den bu yana burada añlaşılmamazlıqlarıñ, bularıñ hepsini bir yere toplayacaqtır, bunlar unutılacaq. Yeni bir nesil bu cami bizler içün, hepimiz içün bir bir bağlayan, bir dostluq, bir qapısı olacaqtır. Çoq beklenilgen adise, yani Cuma caminiñ açılışı 2021 senesi közde tutula. Zera Emirsin, Aliye Seferşa, Dilâver Memecanov, mahsus Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti içün.